Bwswk dokho tong anio bwkha amo phunungna muchung ya angnono. Bwswk dokho tong anio bwkha amo phunungna muchung ya angnono. Bwswk kothin ojora nono sawui tamolap. Bwswk kothin ojora nono sawui tamolap. Olas ni bagwi fano je nainani muchung sak nahardiano. Tamni hinkhe je borok thwijak bono barbar naina muchung phano hani tikhlai naimanya ta sadi ano nini thani somoi kore hinai ta sadi ano nung nini thani somoi kore hinai nung direct no sairi diba nini thani ani bagwi somoi kore hinai muitu da tongkho nung angbai sapung hopung kok samarok muitu da tongkho nung angbai hopung kok sawoi phungai marok omono tamo hinai hamjakma di hinai na time pass nono ang daily no muito mano haifano ang nono ani khorang khnare dilak rinai whatsapp status o nini bagui haifano nini mungkhu belagang nono dunam khanamu chungya o dunia ni borok bai nono dunam khanamu chungya ang o dunia ni borok bai nang tabuk je borok bai tongmani kaham ke tongdi o borok bai no haifano ang wano ang nono amshik hamjak mungdi wi point to nang ano believe khaya nang ano yakare alka borok bai thangpayo ang tam no dusinai ani kepalon da dusrinai ang sak no dusrinai ang sawi manliya tini ni bagui amshukno ang khaklayo nor tini ni video no jajak khna hane jodi nor tini ni video no jajaki tongkhe please ke like share comment khana ta pongbi te nor tabung no pila o channel no nai tong hinke please ke o channel subscribe bo khaina ni hambai joto no kam kurung tongbi